Alhamdulillah. Kalau ada orang-orang yang duduk di negeri minoriti Islam, mungkin nanti bila mati dia ditanya Allah Ta'ala, kenapa kamu tak mengaji? Sebab tak ada tazkirah, tak ada pengajian. Tapi bagi kita, merata-rata di Masjid Surau banyak pengajian. Kita tinggal duduk saja, duduk dengan baik, dengar dengan baik. Yang boleh tulis, yang tak boleh tulis, semua sekarang dah recording, dan kita boleh tonton ulang. Selepas itu kita dengarkan, kita share, kita amalkan. Ini adalah cara kita menjaga iman yang dititipkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang pertama. Yang kedua, kalau ilmu yang sudah kita ambil tadi tiada diamalkan, dia berubah dari rahmat menjadi laknat. Sembayang. Ada orang Belanda namanya Arend Jan Wensing, 40 tahun belajar hadis, tapi dia tak Islam. Dia kumpulkan beberapa orang-orang yang mengkaji Islam, Islamic Studies. Selepas itu mereka mengumpulkan hadis-hadis Nabi dalam 9 kitab: Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud, Sunan Nasai, Sunan Tirmidzi, Sunan Ibni Majah, Muwatta Malik, Sunan Darimi, Musnad Ahmad bin Hanbal. 9 kitab selama 40 tahun. Akhirnya mereka membuat satu ensiklopedia hadis, namanya Al-Mu'jam Al-Mufahharas li Alfazil Hadis. Kamus, dictionary untuk mencari hadis. Misalkan kita ada hafaz satu hadis, tapi kita tak tahu hadis ni di dalam kitab mana di antara 9 kitab. Kita tinggal buka mu'jam yang dia tulis tadi, kita buka, kita boleh tahu di mana hadis ini. Jadi kalau ditanya mana lebih banyak mereka membuka kitab hadis dengan Ustaz Abdul Somad, lebih banyak mereka lagi. Sebab mereka mengkaji hadis ni 40 tahun. Mereka menengok, membuka, mencari, menulis, sampai akhirnya jadilah itu kitab yang besar. Tapi mereka tak ada amal. Mereka hanya setakat sebagai ilmu saja. Mereka ini disebut sebagai orientalis. Oriental artinya timur. Orientalis orang-orang putih, orang-orang barat yang mengkaji tentang timur, mengkaji tentang Islam. Mereka ini ada yang masuk Islam, dapat hidayah. Ada yang pura-pura masuk Islam. Dia pergi ke Makkah, pura-pura masuk Islam. Nama dia Abdul Ghafur. Selepas itu dia pergi ke Aceh. Sampai di Aceh dia timbulkan fitnah, mengadu domba, membuat teruk masalah di tengah masyarakat. Selepas itu dia balik ke Belanda, ke Amsterdam, murtad balik. Nama dia Snoop Horgronj. Ini semua mereka ini. Jadi kalau ada orang Islam yang mengkaji tentang Islam di university, membahas tentang Islam, faham tentang sejarah Islam, tentang fiqh Islam, tentang akidah Islam, tapi tidak beramal, maka sesungguhnya mereka ini sama dengan orientalis, sama dengan orang yang mengkaji-kaji Islam, tapi sebenarnya mereka tak ada percaya dengan Islam. Mereka ini hanya setakat mengkaji, tahu, dan kebanyakannya mencari kelemahan-kelemahan Islam. Selepas itu meragukan ajaran Islam, mengatakan bahwa Quran itu tidak original, mengatakan bahwa hadis itu datang sebenarnya belakangan, mengatakan bahwa Nabi Muhammad SAW dan seterusnya. Maka orang-orang ini dilaknat Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah menjaga anak cucu kita jangan sampai menjadi makhluk seperti ini, insyaallah. Makanya dalam doa itu diajarkan, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Jauhkan kami dari ilmu yang tak ada guna. Ilmu, banyak ilmu tapi tak ada guna. Apa kata Allah Ta'ala? Kabura maqtan indallah. Murka Allah yang paling besar, antaqulu ma la taf'alun. Berilmu tapi tiada beramal. Kita ni nanti di akhirat akan ditanya, dituntut, dihadapkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. La tazulu qadama 'abdin. Kaki manusia ni akan tegak berdiri pada hari kiamat. Hatta yus'al, sampai dia disoal tentang 4 perkara. Yang pertama, an umrihi, umur, kemana saja umur habis. Yang kedua, an ilmihi fi ma'amil, ilmu.
ilmu sudahkah diamalkan atau belum? Sayyidatuna Aisyah datang jumpa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu dia tanya, "Ya Rasulullah, apa amal yang paling elok?" Kata Nabi, "Adwamuha wa in qalla." Amal kecil sikit tapi terus tak putus. Sembahyang tahajud, mungkin belum sanggup 6 rakaat, dia buat berapa yang sanggup, berapa yang mampu saja. Zikir tak banyak tapi terus, genteng tak putus. Jangan amal banyak selepas itu berhenti, tidak. Adwamuha wa in qalla. Kecil sikit tapi berterusan. Tapi yang wajib tak boleh kita tawar. Ini makna yang kecil terus, maknanya amalan-amalan sunat, yang sunat-sunat. Adapun yang wajib, maka kita tetap amalkan subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, Jumat. Jadi jangan sampai ada istri perempuan mengatakan kepada Ustaz, alhamdulillah suami saya amal dia tak banyak, sikit tapi dia istiqamah. Alhamdulillah suami dah sembahyang. Sembahyang apa? Sembahyang Jumat. Mana boleh subuh, zuhur, asar, maghrib, fardu. Yang fardu ni tak ada tawar-menawar. Man tarakal jumu'ata salasa marratin. Siapa yang meninggalkan sembahyang Jumat 3 kali, 3 kali berturut-turut, tahawunan, kerana dia mengecilkan, apalah sembahyang Jumat ini, kecil aja sembahyang Jumat ini, Allahu ala qalbi, Allah mengunci hatinya, dilaknat. Jadi sebab laknat Allah itu turun adalah tidak mengamalkan ilmu. Maka ilmu-ilmu yang kita dah dapat ini kita amalkan. Apalagi saya yang menyampaikan, maka saya mewajibkan beberapa hal yang sebenarnya sunat, tapi saya wajibkan diri saya. Sebab kalau tidak nanti saya dilaknat Allah Subhanahu wa taala. Hanya pandai bercakap saja tapi tidak mengamalkan ilmu, hanya menyuruh orang saja tapi kita tidak melaksanakannya. Ini kita boleh mewajibkan beberapa amal untuk diri kita, membagi motivasi, memberikan pengajaran. Amal inilah yang menghidupkan. Pokok kayu, kalau dia disiram, dia akan berdaun, berputih, berbuah. Kalau dia tidak berbuah, daunnya hanya membuat sampah saja. Lama-lama dia pun akan dipotong orang, dijadikan sebagai kayu bakar. Karena itulah guna dia. Tapi kalau dia berbuah, dia akan dibiarkan lama. Begitu juga dengan orang yang banyak ilmu tapi tak beramal, tak ada buah, tak menghasilkan apa-apa. Ini kita ingin supaya amal-amal kita ini kita bawa menghadap Allah Subhanahu wa taala. Sembahyang-sembahyang sunat. Man shalla isnatai asyarata rakaah. Siapa yang sembahyang 12 rakaat fil yaumi wal lailah, sehari semalam. Dari mulai subuh tadi sampai siang, petang, malam, dia sembahyang 12 rakaat sunat, bukan wajib. Banallah mithlahu baitan fil jannah. Allah benakan untuk dia satu tempat di surga. Hadisnya ada dalam Sunan Tirmizi. 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isya. 12 rakaat. Yang 4 rakaat sebelum zuhur itu tetap juga 2 rakaat 1 salam, 2 rakaat 1 salam. Sebab sembahyang sunat siang ataupun malam tetap 2 rakaat 1 salam. Salatul laili wan nahari masna masna. Sembahyang sunat malam dan siang 2 rakaat 2 rakaat. Ini kalau kita jaga, insyaallah iman kita tak akan mati, sesuai dengan janji Allah dan janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah taala kalau dia berjanji, sama macam yang kita bacakan selepas doa selepas azan. Di akhir-akhir last kali selepas azan kita katakan, innaka la tukhliful mi'ad. Engkau tidak ingkar janji ya Allah. Jadi kalau kita amalkan ini, insyaallah Allah akan jaga iman kita. Apalagi fitnah akhir zaman ini luar biasa. Kalau zaman dulu ada orang duduk di rumah, dia kunci pintu rumah, insyaallah tak ada mengganggu dia. Zaman dulu 100 tahun lepas, zaman datuk nenek kita dulu. Tapi zaman sekarang ada orang duduk kat rumah, dia kunci tingkap semua, tetap juga dia tidak boleh tenang. Siapa yang mengganggu dia? Instagram, Facebook, komen-komen, cakap orang, berita itu sana sini. Inilah yang merosakkan pikiran orang.
sampai lupa beramal. Tuba liman syaghalahu aibuhu an uyubin nas. Berbahagialah orang yang sibuk memikirkan aibnya, kurangnya, dosanya, cacatnya, sehingga dia tidak sempat memikirkan aib orang lain. Sekarang ini orang sibuk memikirkan aib orang lain, sehingga dia sendiri pun lupa kepada aib dan cacat diri dia. Bahwa kita ini banyak kekurangan, banyak silap, banyak salah. Bekal yang akan kita bawa adalah bekal amal soleh. Makanya selepas iman, selalunya selepas iman, wal asri, masa pagi, masa siang, masa petang, masa malam, wal asri, waktu. Orang putih mengatakan time is money. Waktu, masa adalah duit, sebab Tuhan mereka duit. Tapi kita mengatakan bukan wal asri, demi masa. Sebab masa itu nanti akan diminta tanggungjawab di hadapan Allah. Aku bagi engkau masa 63 tahun. 63 tahun ni kemana kamu habiskan? 10 tahun masa kanak-kanak. Berapa baki? 53 tahun. 53 tahun ini dibagi lagi. Rupa-rupanya manusia ni masa dia 24 jam pagi, siang, petang, malam. 12 jam siang, 12 jam malam. 24 jam malam itu dibagi 3. 8 jam tidur. Nabi pun tidur juga, sahabat Nabi pun tidur, tapi tidur dia sikit. Bukan macam kita, sikit-sikit tidur. Nah, mengaji pun tidur juga. Apa maknanya? Rupa-rupanya kalau kita ada umur 50 tahun, 63, buang 10 masa kecil budak-budak, tinggal 53. Yang 50 ini pun dibagi lagi 3. 50 dibagi lagi 3. Hanya setakat 13 tahun. Yang 13 tahun ini pun juga masih lagi dibagi lagi. Habis waktu kita untuk television, untuk internet, untuk Facebook, untuk yang lain. Lalu apa yang akan kita bawa menghadap Allah Subhanahu wa taala? Maka inilah renungan kita. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hitung kira diri kamu sebelum Allah taala yang menghitung. Wazinuha, timbang-timbang amal kamu sebelum Allah taala yang menimbang. Sebab bila tiba masanya semuanya hilang. Yang sekarang ni tak nampak menjadi nampak, yang sekarang nampak jadi tak nampak. Sekarang apa yang nampak? Suami, istri, anak, rumah, kereta, kerja, duit. Nampak. Apa yang tak nampak? Malaikat maut, alam barzah, alam kubur, azab, tak nampak. Tapi bila nyawa keluar dari badan, roh tercabut dari jasad, yang nampak ni jadi tak nampak, yang tak nampak jadi nampak. Yang nampak sekarang ni istri, suami, anak, kereta, duit, kebun. Tapi bila kita mati, semua tinggal. Dan yang kata orang tak nampak, malaikat maut, mungkar nakir, azab kubur, nikmat kubur menjadi nampak. Tipis macam kulit bawang. Kata orang-orang tua dulu selalu mengumpamakan tipis tu setipis kulit bawang. Begitulah perbezaan kita di alam dunia ni dengan alam barzah. Tiba masanya yang tak nampak menjadi nampak, yang nampak sekarang menjadi tak nampak. Tiba masanya yang boleh menolong menjadi tak boleh menolong. Sekarang kalau saya susah, semua boleh tolong. Tapi bila masa nanti semuanya tinggal, yang menolong adalah illalladzina amanu wa amilus salihati. Yang menolong hanya amal-amal soleh sahaja. 5. Yang pertama, ilmu, mengaji. Yang kedua, amal. Yang ketiga, alaikum bil jamaah. Inilah pentingnya kita berjamaah. Jangan bersendirian. Di zaman fitnah kata Nabi, alaikum bil jamaah. Hendaklah kamu berjamaah. Iyyakum wal furqah. Jangan bersendirian. Man syadza syadza finnar. Siapa yang sendiri, sendiri dia akan masuk ke dalam neraka. Sembayang berjamaah, berzikir berjamaah, baca Quran berjamaah, ada kenduri tahlil berjamaah, ada takziah berjamaah. Kalau kita tengok ajaran Islam, semua amal itu kebanyakan dilaksanakan berjamaah. Lahir anak, jamaah, akikah, berjumpa, silaturahim, doakan anak dia, barakallahu laka fil mauhub wa syakartal wahib wa rizqta birrahu wa balagha asyuddahu. Selepas itu anak menikah,
berjamaah lagi, kita datang kenduri, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Ada orang meninggal, kita disuruh datang. Siapa yang datang hingga sembahyang jenazah dapat 1 qirat. Siapa yang datang hingga sampai dikebumikan di kubur dapat 2 qirat. Sahabat bertanya, "Wa mal qiratan?" Apa 2 qirat itu ya Rasulullah? Kata Nabi, "Mithlul jabalainil azimaini." Seperti 2 bukit Uhud yang besar. Bukit Uhud 7 km. Maknanya seperti 2 bukit Uhud yang besar. Itulah pahala dia kalau dia sampai solat jenazah, sampai ke tempat, ke bumi, di liang lahat, sampai menengok. Jadi sebenarnya kalau kita tengok, Islam ini bukanlah amal bersendirian. Islam adalah amal yang berjamaah.